Daim duab ntawm no yog tub Koob Xyooj tua mus xiam tim Nplog teb nyob rau lub 11 hlis ntuj tag los lawm no uas yog xyoo 2017 no. Yog li no hnub no lawv yuav coj nws tus ntsuj duab ntsuj plig coj los mus ua nws lub kauj vab kauj les nyob rau hauv. Ntawm no kuv yog nai nas thawj xyom cuab nyob rau ntawm uas tsev neeg xeem Xyooj, los yog kuv yog tus uas tuav peb tsev neeg Hmoob ua Xyooj na. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws uas peb tus tub Koob no los mus rau lub teb chaws Nplog es los mus raug xiam nyob rau lub teb chaws Nplog lawm mas uas peb kuj tsis paub hais tias yuav yog li cas, tiam sis mas qhov uas tseem ceeb tshaj plaws mas peb ua kwv ua tij ua neej ua tsav nyob, tiam sis mas nws qhov uas peb txoj kev xav thiab txoj kev uas chim siab na, yeej hais tias yog uas tus uas ntxhais Kab Liam Muas yog, yog tus ntxhais Duab Ci Muas, niam txiv hu ua Tooj Kub no na, ces uas nyob rau yam no roob Kuj Twm na, ces uas tus ntxhais ntawd nws kuj tau los mus nrog peb tus tub tham, muab qhia rau nej neeg ntiaj teb thoob plaws paub hais tias peb cov me nyuam Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no, uas tus txiv Koob no nws lub hnub nyoog lam uas loj loj li no xwb, kom nej to taub tias peb cov neeg Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no, peb cov me nyuam no peb yeej tsis dag ib tug twg no hlob li na. Yog tias peb cov me nyuam no yog tias tau tham tus twg lawm los nws yeej hais duab qhov cim tias hais tias kuv muaj hluas nkauj kuv muaj hluas nraug lawm. Tiam sis yog tias nws tsis tau muaj los nws yeej hais tias yeej tsis muaj. Tiam sis mas lam caj li dhau qhov ntawd nws nrog tus ntxhais Duab Ci no tham lawm ces nws yeej hais tias Duab Ci no ces yog nws tus best friend los yog nws tus hluas nkauj uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv nws lub neej lawm. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab los mus rau teb chaws Nplog, nws thiaj li tau txiav txim siab los mus nrog nws tham. Lam caj li qhov uas los mus nrog nws tham lawm, nws kuj tau hu rau niam rau txiv hais tias kuv yuav coj koj tus ntxhais mus ua si nyob rau Phoo Xab Vam mam li rov qab los. Niam txiv yeej kam tib si lawm, yog li ntawd thiaj li mus ua si rau teb chaws Nplog mam li rov qab los. Los txog lub rau uas nram uas Lav Kaum, ces niam txiv thiab cov kwv tij hu kom uas mus rau tom cov kwv tij yuav ua ib pluag noj. Mus txog tod ces cia li muab kaw qhov rooj ces cia li uas muab tus tub no khuj, ces uas tus tub no kuj uas tau ntshai heev ces nws uas ib ce yeej tuag tag. Lam caj li dhau qhov ntawd ces thiaj li hais los mus rau niam txiv kom niam txiv xa nyiaj los mus them. Ces tus tub no thiaj li tau uas chim siab thiab thiaj li tau ntxhov siab, thiaj li tau cia li xav tsis tag ces thiaj li tau tag sim neej xwb xwb na. Tus tub no yeej yog ib tug tub tsim txiaj, ib tug tub uas kawm ntawv zoo, ib tug tub uas nyob rau teb chaws Amelikas no, cov poj niam uas nyob rau teb chaws Nplog uas lawv tuaj ham nws, nws yeej ua ntaub ua cas no ua ntawv mus tos cov poj niam tuaj rau lub teb chaws Amelikas no coob tus lawm. Ces tus tub no nws yeej tsis yog ib tug tub phem, yeej yog ib tug tub zoo, ib tug tub tsim txiaj, tiam sis mas lawv xwb tim uas muab nws khuj nyiaj xwb. Ces qhov uas ntaub ntawv license nyob rau hauv es lawv kom nws xees, vim rau qhov tias lawv cia li yuam kom nws xees hais tias kom nws txaus siab xwb ces nws thiaj li xees. Mas kuv muab tham rau nej tias peb ua neej nyob no xav kom peb txhob sib khuj na na. Yog hais tias qhov tsis txaus siab qhov twg los peb muaj kwv muaj tij peb yuav tau sib tham, peb yuav tau sib hais. Kuv hais kuv cov lus no yog nej tsis txaus siab yeej mam hu tuaj rau kuv na, kuv hu ua Zam Teev Xyooj. Yog nej tsis txaus siab kuv tus xov tooj yog 9989430, kuv yuav nrog nej tham na na. Qhov no kuv yuav tham li no qhia rau nej neeg ntiaj teb. Kuv xav kom peb cov Hmoob kom muaj txoj kev sib hlub sib hnav twm. Peb cov tub hluas uas yuav los mus yuav nej cov ntxhais tim ko los peb yeej xav tias peb yuav tos kom tau nej cov ntxhais tuaj mus ua lub neej nyob kom vam meej nyob rau lub teb chaws Amelikas no na. Ces qhov no yog qhov uas peb cia siab tias peb cov Hmoob peb yuav sib txhawb Hmoob, peb cov Hmoob peb yuav sib pab na. Ces qhov no uas kuv thiaj li muaj ib lo lus no faj fwm rau nej tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav. Ces yog tus ua ces thiaj li raug na, yog tus tsis ua ces yuav tsis raug. Lo lus txuas ntxiv no muab nws faj fam rau uas niam thiab txiv Tooj Kub, Tooj Kub Muas nyob rau uas roob Kub Twm thiab nws tus ntxhais Duab Ci na. Ces xav kom uas tom ntej no mus xav kom peb muaj txoj kev uas ncaj ncees thiab peb muaj txoj kev uas sib hlub sib hnav thwm na. Yog tias nej tsis txaus siab los yeej meem hu foos ncaj nraim tuaj rau kuv na, kuv yuav txais tos nej txhua lub sij hawm, kuv yuav txais tos nej thiab kuv yuav nrog nej tham na. Es kuv lus tsuas muab li no xwb. Seb muaj dab tsi los koj ua txiv koj. Koj hais tias hnub no, koj yuav tsum hais tias hnub no yog hnub uas peb pom los ntawm koj vaj koj le no thiaj paub kam los hais tias peb. Ces uas hnub no mas yog hnub xu thaib ntawm uas tus yawg Ov Khoob na, ces uas hnub no yog hnub uas peb yuav tso nws plig, peb yuav ua tias no tos nws los mus daws lub kauj vaj ov kauj le na. Ces qhov no qhov kuv muab faj fwm rau nej tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom pov tsav na. Ces uas hnub no peb pom xeeb hais lawm ces luag hais tias tso pov tsis ntshai tsw, hais lus tsis ntshai hnov lawm na. Nej hnov, nej leej twg tsis txaus siab los hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na. Ok. Ok. Koj yog txiv cuab tsav ces saib koj muab tsi los koj tham. Ntawm no kuv yog txiv cuab tsav na, peb kuj tu siab kawg nkaus hais tias peb tus kwv Koob los tuag rau lub teb chaws Nplog, tiam sis tsis paub tias ua nws tuag dab tsi, tiam sis nws nyob lub teb chaws Amelikas nws haj kais kuj xoom npun, kuj noj qab nyob zoo ntshav siab ntshav qab siab deb tsi kuj tsis muaj, tiam sis kuj los tuag twj ywm rau Nplog teb lawm. Tiam sis qhov no peb kuj tu siab kawg, kuv yog txiv cuab tsav. Qhov no kuv hais rau ob niam txiv Tooj Kub Muas nyob ua roob Kub Twm, yog yus xav muaj nyiaj muaj txiaj, txhawb tub txhawb ntxhais, mus kawm ntaub kawm ntawv, rau siab ntso khwv, es txhob muab me tub me nyuam coj mus muag cev sau nyiaj zoo li no. Yog kuv, kuv txaj muag kawg, tiam sis yog nej, nej puas txaj muag? Tiam sis txawm li cas los xij peb tus neeg twb tuag lawm, ces peb ua siab muab faus hnub no hnub peb tso plig na. Hais li no xwb. Koj yog ib tug tiam no kawm txawj kawm ntse nyob rau no thiab, muaj tsi los koj tham ob peb los thiab. Ua li ntawd mas yog, ua li no na, ua li no na, kuv lub npe hu ua Paj Xyeem, kuv yog yawg tij na, tus no yog kuv tus kwv na. Qhia rau nej sawv daws paub hais tias peb tus kwv xiam lawm, yog leej twg tus kwv los xiam lawm, mus ploj mus tuag li no, mus ua rau ib qho li no, ua rau peb mob siab thiab peb chim npaum cas na. Tiam sis tsuas qhia rau nej peb cov no, peb tuaj nyob teb chaws no, peb loj loj teb chaws no, peb kawm ntaub kawm ntawv, peb tsis coj li no lawm. Yog hais tias yus tus ntxhais thiab tus tub sib nyiam, nkawd txaus siab mus lawm, nkawd rov qab los tsev los peb tsis quab yuam lawv, peb tsis khuj leej twg noj khuj leej twg haus. Hnub twg lawv sib nyiam lawm lawv mam sib sau ua ke na. Peb cov nyob tim no peb kawm ntawv peb coj li no lawm. Cov niam txiv nyob teb chaws Amelikas no los tib yam nkaus, lawv cov tub cov ntxhais sib nyiam lawm lawv mus ua lawv si los txog tsev, nim no lawv sib nyiam thaum twg lawv mam sib yuav, los peb yeej tsis xav li cas. Peb tsis muab ib qho ntaus nqi, peb tsis muab khuj ib tug hais tias yuav muab tus nplua li ub nplua li no lawm na. Tsuas qhia rau nej cov nyob sab tim ub paub, peb nyob teb chaws no peb pauv lawm hov deb, vim peb tuaj pom lub teb chaws vam meej peb kuj pauv tag lawm. Es qhia nej li ntawd, kuv los yog ib tug tub kawm ntawv, kuv ua hauj lwm nyob rau hauv cov university ib yam thiab. Kuv coj cov hluas no yog qhia cov hluas no kom kev txawj kev kawm, lawv kawm kom tiav, kawm kom txawj kom ntse. Ces kuv yeej coj lawv, kuv yog ib tug advisor rau lawv thiab. Ces kuv tus kwv no los kuv yeej coj, kuv qhuab qhia nws, nws yeej yog ib tug kwv mloog lus thiab tsim txiaj kawg nkaus, kawm ntawv los kawm tau, kawm siab kawg nkaus. Tab sis nws ho los mus ua si rau yav tim ub es thiaj li los mus raug khuj, los mus tuag li no. Peb yog kwv yog tij, peb yog niam yog txiv, peb chim kawg kiag na. Tsuas hais no rau nej paub xwb, tab sis raug nej los nej yeej yuav chim tib yam nkaus na. Qhia no nej paub xwb, ua tsaug na.